Ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы ҳреспубликаҿы иазгәарҭоит СССР жәлар рартист Шәарах Ԥачалиа диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Ари арыцхә инамаданы, аҟаза ду ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр анапхгара ирыӡбеит Шәарах Абзагә-иԥа ипиеса «Мазлоу зегьы зуоу» ала иқәыргылоу аспектакль Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ахәаԥшцәа иддырбарц. Акультура аминистрра аҟынтәи иҳаду адҵақәа урҭ ақыҭақәа ыҟоуп, изҳарбаша араионқәа ыҟоуп, уи ара иалаӡам. Изхысҳәаауа убри ауп, абри аспектакль зызку Шәарах Абзагә-иԥа имшира азгәаҭара азыҳәан, иара иӡбахә, иара ҳара аԥсуаа жәлар ҳзыҳәан дкосмонавтуп, жәлар рартист СССР ҳәа иҟаз аӡәы заҵәык иакәын иҳамаз. Аспектакль алагара акыр шагызгьы, Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан атеатр абзиабаҩцәа рыла иҭәхьан. Аспектакль «Мазлоу зегьы зуоу» апремиера мҩаԥган Тҟәарчал. Убри аахыс ари аусумҭа рыманы џьаргьы иқәымгылаӡацызт. Аԥышәа змоу асцена азҟазацәа, иара убас актиорцәа қәыԥшцәа рықәгылара ианыԥшуан аҟазара ҳаракы. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр актиорцәа рықәгылара ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳазхәаԥшыз аспектакль, аиаша шәасҳәоит, даараӡа агәахәара снаҭеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы сеигәырӷьеит азал ашкол аҵаҩцәа рыла иахьҭәыз. Егьыс хаҭа-хаҭала дара актиорцәа ихәмаруаз зегьы иҳаракыз аҩаӡара аҟынӡа инаганы рҟазара аадырԥшит. Ароль хада назыгӡоз Мазлоу, зегьы злоу, сара хаҭала даараӡа ибзианы дыздыруеит, исҳәарц сылшоит, аԥсҭазаараҿы ари ауаҩ зынӡа даҽа ҟазшьак имоуп, аха инаигӡоз ароль қәҿиарала инаигӡеит ҳәа агәаанагара сызцәырҵит. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иҵегьы Аԥсны араионқәа, еиҳараӡакгьы ақыҭақәа рҿы, нас абас ашкол аҵаҩцәа дыԥхьаланы еиҿыркаар ибзиахоит ҳәа. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа аспектакль «Мазлоу зегьы злоу» дырбараны иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.